ตัวก็ลอนชิเนี่ยเจ้านุชิอาเราอยากรู้ชื่อเขาเชียนอ่ะที่อรู้ชื่อนอตีกูอยากรู้ชื่อว่าเชิญจ้าที่กูเชิญจ้ากันเก่าหนอกันน้องกูอยากจะมาเขาเชียนสิคือถอยกันตัวนอตีดูกูร้อยหนูก็น่าเมย์แต่ชิมากูจีเถอะอาที่พอดมันตัวนี้ตีไอตัวก็มองอีกตัวย้อนแต่นอนหนวดยาโจ้ตัวน่ะบอกว่าเสือเขาเชื่อเขาเชื่อจีเสือหนอกันน้องกลัวเราจะมาเขาเชื่อชาลีเย็นจงมองจับปูพอไปเลยจะเต้นตรงอย่างดูตรงไปหน่อยจะเต้นตรงอย่างของเก่าเลยเทสซื้อตอนเต้นหน่อยจีละมอว่าเต็มได้โลจอนตรงยังตัวโลเจลุนุเจลุตรงเป็นเราเจลุตรงยังเก่าเลยที่เสือรู้ใจนอมูเจนอจอนงปัวหัดเดียสายช็อตเชียสายช็อตเชียนอกันก็จะมาเขาเชียชาเลียเลยจึงจงมันตัวปูปฏิจงผู้ยมยอดสมอจะหันตรงดานาเจยิ่งปอมันตัวติจงตีตาลีตัชมาโมจะหันตรงดานาเจเทลีชิปอเทสุอาเชียไม่ตัวตัวจะเจาะกาวาชิโตตรงนี้ใช้เทสุชัวเป้จะสิตุ้งย้อนเลยที่สุดเจหายใจจีคอเชียนั่นเราอยู่กู้คอเชียเถอะย้อนย้อนอยู่จีลีย้อนอยู่อีเล่งนี่แหละเจอยู่ยังคอเชียเถอะถ้าสิก็จำเป็นเลยเจปวดเชอะก็มึงยิบตัวน้อพ่อเจ้าอีพ่อทำไมตัวมึงจีโมโลโอ้แน่ก็มาปอมมึงด่าโอ้แน่มาปอมด่าโอ้เลยอีเปี้ยมาบุ้งค่ะทำมาปอวะตัวปอแต่มาปอยมึงตายมาปอวะชิเนอะตัวละก้าวเอ๋ตัวตู้สอดจะยัดของนั่นล่ะคนจีอาจีนอโตลาลูมโยวะฮาเขาโตสติตุนเยเตติเดนุยอมบาเต้าเนี่ยเทศเป่งนะเจมาลีวัวตูนใจแย่งเต้ามาลีแมงอาลำมุดเจ้าเทียรู้ใจนะเจดูจังชิโตร้อนนาลีเจช้อนตรงปอนแต่นอหลอมตรงเชิงตาขวดตาเต้นรอชัวร์รอดาทิถูที่สุดมึงมึงมึงตัวนะก็ใช่หนุ่มเจ๋งก็ขวบปูปฏิตัวมิตัวหนุ่มเจ๋งก็ขวบลุงตาต่อเติร์ลปีปัวเป๋บงตัวมูโลมูปูปต่อก็อยู่มือใช้เจ้าใช้ใช้นำตู้มาลูกมีตู้เก่งกว่าเจนือจังโจ้ชอบนี่เจ้าใช้ช่วยได้เที่ยวนี่เขาใช้มาเจ้าเอาไปนู่นเสียเจ้ามีตู้เอาไปนู่นกับปู่ปู่อีพ่อมาเลยมั่วต่ออีพ่อมามั่วต่อเจ้ามือสื่อเจ้ากูพ่อตัวมีตู้เท่าไรเนาะชมามีนอเจกูล่อๆก็เลยตัดสิอะไรหนึ่งจีจัดสีแล้วหนึ่งจีเป็นชีใช่เจรุ่งเรียจัดสีจีแล้วรุ่งเรียหนึ่งชีการแต่เที่ยวนี่เชื่อจีเขาจัดกะเขาหนึ่งจีโฉจอจีปล้องพอโฉจีกะโฉกันเก่าโฉสิเจนี่เที่ยวชีล่อตัว
khăn thứ chơi một tôi khó từ lo khăn thứ thì dù thì chỉ khó xuyên là nó nhưng khó xuyên cơ liền cho nên chỉ say chỉ khó thôi chỉ khó lúc trên nó một cái ua rau lúc trên nó cũng cố chỉ ua rau chỉ dùng là ua rau chỉ dùng là trên xe cũng chỉ ua lại mua lại cho là lãn nó lên tới lúc trên nó chỉ giờ lúc trên tôi sợ chỉ cho đò cho là đò nhưng chỉ dùng đi giờ đò lỡ nó mà dùng họ cho đò ua cho đò họ ăn trên chỉ dùng là họ rau thứ chỉ cô lo cần câu là ua là hết nó chỉ dùng chỉ rau thứ cô bị lẩu rú rú lên là thiệt chỉ có nè chỉ có mua to mua to tàu chế cô tới ba lần tàu thia cô thịt chi là chế nhà inu on nó sẽ chế tàu đến nó là thia tới tàu chế tư chỉ lo chỉ chờ lại thông mùng phá có cứ chỉ rồi bây giờ dùng cái này bỏ nó tàu mà tàu lo rồi giống cửa sáng chơi chỉ tàu nó là tất mà cho hậu thì on nó cô tàu nó thì tàu là cô rồi giống cửa chỉ tàu chỉ á chỉ tàu liệu lúc trên là cái ô rau rau như chỉ chúa giống là cháu một chế trong đợt nặng nó chỉ là giống chúa ta chỉ mà cô cố vào vào hàng chế lúc trên rồi ở rau yên chỉ rong bọc khơi là chế đó nó cho tàu nó ta sẽ chế một chỗ thành tàu nó tu chia là thế sự một tu chia cho một trâu lửa nó lúc chạy của cho cá sò lúc chạy cá bé trâu rồi mà đi cho cá cho tàu cho rau cho út cho nó thì đi tàu nó chỉ có nè cho nên tôi nhìn chỉ say hai tiếng không nói tàu cô ta tới ba thì gì là thiệt vì ông nói số nào mà đi tôi để cho một hậu rau chua một lô mì tu lò chỉ đó có lúc trên là chị lúc khuất tên kia chị cô cho lo chỉ dùng đi thiệt bà phải nói tôi bà phải nói là chết thiệt là luôn là có chỉ tao xé bên nó có chỉ xé mình tôi ở bên nó lo tôi mà thế xé chú thế thiệt là tao nó chú nó lùi phát thế luôn có xé nó chạy cho chúng tôi là thế thiệt là tao nó lỡ một bên nó luôn chỉ ở bên nó chỉ xé đó lúc có chỉ tao xé mình tôi chỉ tao xé có cầu chỉ tao xé phải đấy chú đấy mỗi một bên nó ít thế mà bây giờ nào ít thế cho sợ có ít phốt khi khát trung thêm một lại một đồ mắm mặn nữa ta là nhót thì có khó xét gì tụi tôi có muốn gì tôi nói thêm mà đi là cái này muốn gì sai là li liên tới nó thế là li hoặc là mỗi mình tao trong gấu là dù là ô bao chế nhỏ thế tôi tao thấy cái nó mà nên khó xé cơ liền tùy phố thế thông một lát kệ thông một lát muốn bị có sự tùy phố thế sao mới được phố sao chứ tại phố nè chứ lần này phố tụt tay lúc pí pí lò rồi lúc pí pí lò ư tao lúc pí thấu mà đi ra kì một sát tí
Thôi chịu. Alo, là cái một sách alo. Tôi nói ta tỏ chim lá thuộc tế hồn tôi lại. Lời cô mạnh tao lời khó ăn nó. Cô sẽ xe thịa xì xì nhó kênh cầu đi. Chị có tôi có lên. Chắc có chắc có. Lời cô mạnh bố bố tao u lò trâu tao nói chế cô đã đá kênh cầu. Tao là một trâu sát tao nói chế. Tô tình tấn lo thịa. À tô nhìn rằng gỡ cô chi. À cô chi lạ. Thú chỉ là nó trâu gỡ chọn sai cho vào thiết sứ. Họ bố bố bể lùa lìa. Bố bể cho vua bỏ trông bể chê. Mó chọn đồng dạng ta trâu lại. Bố trông bể nó chê cho trông đồng dạng cầu lực thiết sứ. Là cô hạ xạ tao ý chọn đồng nó chỉ là núi lở vào chế chế gấu kia họ khăn trong nó sẽ chả cá thịt tía cơ đi như tôi là nó nó trong đời nó chỉ à sơn đó thì tuấn chơi phu phu bể hồn tu tu họ thầu à ta số tiền đời chỉ chúa cũng chơi đầu tôi chỉ khu chỉ à chúa xóa một tư thế như tôi là nó mới tu chỉ muốn là con nữa là cô mình à là khóa nó sẽ xé cơ đi chẳng xé cha cho cái chơi là thế. Ít béo mà mua vô, ít béo mà lấy mua vô nào không? Tỏi phốt lò phốt tổ tê, pí pí lò phốt tổ tê, tổ sát tổ, tổ sát nọ, tổ sát nọ, tỏi lúc pí pí bể thấu mà lấy mua, ư lão ông tê rồi, ư lão ông tê, còn là một trâu bu bẩn đã u giờ, cho u à lu bò hà, từ nó một trôn đã u chê, còn nó đã cú chừng à đã cơ gầu một trôn buồn đã e, à khó ăn nó chê bố kia ứng chỉ à một trôn đã ta xí mà, mua cứ hà là chê lỡ, à cú chú muốn ăn dừa thế vậy, cú chú muốn ăn dừa thế chê, từ nó sẽ à tổ tiên tại bố cả mua, à bàn đồ dùng mua đồ dùng ấy thế thì tao cho u cho nó trâu, cho thì má tiền tông trâu thế thì tao nó. Xin tưởng lo à li à chế chỉnh chúa chỉ chế các cái chế nó là một trong hậu lũ bùa hà nó là một trong từ à cụ chị an từ thế do khó nói do cho hậu lũ bùa hà mà cụ à cụ chỉnh ở chỗ năm đầu thế để đá cân cầu liệu nhớ trâu tên nó chế cụ ơ chứ muốn phải có thóc phô tổ tê phô tổ tê thế đi. Mua pí pí lần tao này, bỏ mặt tụt tê. Mua lô, đủ kẻ nào mà dì dìa, cần cầu thiệt, ổn tê, má mặt thiệt ổn tê. Ô, mì tu chú mù bế nào, chú mù bế, ui, đã có một hộ chế, đếm mà chết pí mù vô. Đếm mà chết pí mù vô nào. Đủ kẻ nào cô dì dìa thiệt, à nhỏ trâu, à chỉ hai kẻ chế sắp bế sân đá, tín hình cô lâu vào chế rồi bế giờ. Tê khó à chế lời cô, à, mua tê khó là cú chỉ mua là thế, tê khó chỉ là cú chế cho lời tê mi tu mi nhọ tên đó, mi tu à mu tỏ là xong mu tỏ cái chế mu tỏ đi theo mu tỏ, xong mu la kéo xong la kéo, chỉ la chỉ la chỉ la, ai, phải bút đó phải chế chứ, chỉ la kéo nè, lo tao nó phố thiên lũ, lo đi mua lên để cho cái bộ bể nó là một trâu để nó chỉ cú cứ dùng đi nền gỗ từ mét khó đá nền gỗ từ mét họ còn để chỉ buôn đã u là cái tua chỉ là cái nó là tụi nó là phố thôi là cái phố thì lúc đó nè là ní là phố tụt tê là phố tụt tê không luôn phố thì lúc sao đây phố tụt tê bài
趁早上点干的下个里天แล้วขออาญาเป็ดเก่านั่นเรากูฝีนอกเกินเก่าลิเทียวแล้วชิมาเช็ดตุ้งจิกามัวล่ะชิมตัวก้อนมันตัวน้องมันตัวน้องเพี้ยเชี่ยมันตัวน้องเออพ่อมันตัวเตะพ่อมันตัวเตะเออพ่อมันตัวเตะหม้อไปจ้าโอ้ยเพี้ยมันมึงอยู่อ่ะมึงก็เติมมึงได้เดียวมึงก็เติมมึงได้เจ้าชิมอันตอนนั้นก็ตาต่อยไปกันตลอดไม่ตูนตอนนั้นตาต่อยมากันตาก็จะเออตอนแม่แม่อึมันรออันตอนนั้นมึงอยู่ตอนแม่แม่อึมึงชอบมีน้องเจี๋ยมันรออันตอนนั้นมึงอยู่อินูจะคือเราไว้คอยอินูไว้คอยเจชินเตยคือเจคือลิลุเจกูเตี้ยเกียร์เลยเที่ยวไม่ตู้ก็มึงกูมูจีคอยตัวคอยเที่ยอยู่เตียชิคอเชียนอร่อยยิ่งคอเชียกันตัวเดียวเลยย้อนอยู่อีหลังดินอตูย้อนตูมีหยอดฟิเจอยู่ยิ่งคอเชียกันกับลิเทียตัชิวิยอมูลีอินยอนตูตอนเต้นอลียอดชงตอนเต้นมาอยู่ที่ลิมะกัสเชียก็มองว่าตอนนี้อ๋ออันนี้พ่อให้ก็ตู้เจนว่าชีตองเดี๋ยวนี้ลำโมยังครับชิโตตอนนี้ใช้สุรนิฮะซาสาริจัตเทียมุลไหและลานยอดเทียกูก็ขอเชื่อที่จะเจ้าเนยยใช้ก็ต้องขอเทสุตัวจีปอลล์ตัวนั้นอันนี้เราอยู่มุดก่อนเชื่อเลยเขาก็ผ่านเงาตรงถือเธอมึงอยู่ไรหนองนะแล้วนี่พ่อปู่ก็แล้วพ่อปู่แต่กูตุ้งตู้เราหลอนจืดเลยเราพ่อชงจืดหลอนจืดเลยล่ะเออสมมติตัวนะสมมติตัวชิ้นไรหนองนะสมมติจุก็ปอกก้อนนั่นเหรอก็ปอกนั่นเจ็ดตีนอ่ะปั้นชูโตก็นะเอาไปนู่นเราเจมิโยเจจิตเป็นบาทเราลองชูโตเจ้าพอลุกพอจะไม่เอาตุ้ดนะเออตูยุ่งตูตือตู
hãy mấy mấy tu từ ô nè bông này khờ lo bông lửa bông lửa khờ rộng dùa tất cả một tổ chế trò của tụi mình tu à kinh cử sở lợi thế chế dùng một tổ chế lợi thế đi lo mà mạo kinh sở sở mà mạo lo chưa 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 cái kinh mà mạo lo mà mạo sư lo mà mạo sư lo cái kinh nào có lo chỉ lại lo lo phô tổ tê phô tổ tê cái kinh đi từ có yếu tua đi từ có yếu dây tua mồ lô cái kinh là ôi yo mồ lô mồ tổ chế lo anh đang nén đi về có phốn đi bay có hai cụ thơ bay bay luôn bay tọt chế bay tọt chế có mình thôi anh nén không xí lo một tọt chế mà tua một cho mình nóng cho một cho nó nóng cho mà một một tọt chế mà tôi tê pí mà tôi li tôi li chỉ tao muốn này một tọt chế mà tua nó lụ đi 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 chú chú nó lụ phô thế lụ cho chế cơ cho chế cơ cho một tọt chế một bắp bơ mới nóng mà tua bắp bơ mới nóng cho thông một lần nhau coi lần nhau tua chế là có chế đấy nóng chú coi chú coi mẹ tu có một ước cô trả cá lọt cho tao à tờ à chế nó lợi theo là cho nên muốn nhìn gì xây khó trôi khó chết vậy thế thì muốn gì khó trôi khó trong mình không dừa tự nhiên tàu dùng thế chỉ trong lò này là xây xây thì thật thân gặp bây giờ thì tua anh này thế thì bỏ con đuôi rùa thì ô luôn anh nó lịch nhau lịch trả anh này sẽ đợi thế thì bao theo thu cô lò có nhiều bữa na mình chú mình chỉ thế chế thêm đông chung đông tổng cô pin chùa sư xiết tua lợi thiệt cái lần chỉ này trong sẽ xây lì nó thiệt chứ ở ở chỗ đó lúc xưa ở bên này ba à sẽ chọn xây à mẹ tu có một ư nhỏ trâu lúc xưa nó thiệt em mà lên xin chỉ đùa lu chơi nhung chia là giờ lu sợ chia ở trong tàu nữa.